Iti mensahe iti apo itatang nga agsapa. Ephesians chapter 4 verse 13 aging gana iti 14. Iti verse 13 aging ga iti makagtengpay amin iti panagmaymaysa iti pamati. Ken panakaammo ti anak iti Dios. Iti kasasaad ti tao an nataingan. Iti rukod ti kinatayag ti panakapunno ni Kristo. Tapno ditay agup ubinganen nga agalla-alla tayo ijay, ditoy ken ijay at pailawlaw iti amin nga angin ti sursuro gapu kadagiti salsalamangka dagiti tattao iti kinasikap da adi madmadlaw ang pangalilaw ti kinaulbod. Ito'y kakabsat iti pangadawan tayo kin pangalaan tayo kakabsat iti topic tayo itatanga agsapa. Iti topic tayo kakabsat tatanga agsapa ngayon iti apo kanya tayo isude ito'y kakabsat spiritual maturity. Kakabsat puno na espiritual nga mataangan. Kakabsat. Iti spiritual kakabsat nga maturity, puno na espiritual nga nataangan, may sa daytoy kakabsat nga kasapulan nga dapat nga madanon iti maysa nga Kristiyano. Saan nga mabalin nga saan tayo nga madanon daytoy? Hanga mabalin nga saan tayo nga magunod kakabsat, di jay matangkunan, di jay panagmature, iti pamati tayo, iti apo, kakabsat. Saan nga mabalin? Kitno saan tayo kakabsat nga madanon, di jay panagpangken, wenno panagmature kakabsat, di jay pamati tayo, iti apo, kakabsat ket failure tayo iti panakaisalakan iti kararwa tayo. Saan tayo nga maragpat, saan tayo nga madanon, kakabsat di jay arapaapen kin gutugutin tayo nga isu di jay madanon tayo iti pagaryan iti apo wenno di jay panakaisalakan tayo agingga kakabsat nga saan tayo nga maragpat di jay matangkenan iti na espirituan. Failure tayo wenno saan tayo kakabsat nga ag-success. Kakabsat iti salvation tayo. Iti spiritual maturity kakabsat isude ito dijay inner qualification kakabsat iti maysa na tao. Dijay kwalifikasyon iti akin uneg nga kinatao. Ket daytoy kakabsat nga kwalifikasyon iti akin uneg nga kinatao isude ito dijay mangted iti kirib, mangted iti pigsa, kakabsat iti kararwa iti maysa nga tao. Kay iti mga ramid ito'y kakabsat si tayo mismo nga akin bagi. Si tayo palata saan nga sabali nga tao kakabsat iti mga ramid ito'y di mang patangken wenno mang pamature kakabsat di panamati tayo iti apo kakabsat kit saan nga sabali nga tao no di ket di si tayo palata nga akin bagi. Numan pay kasapulan kakabsat nga adamay tulong iti sabali nga tao nga kas kumaka dagiti leaders, dagiti pastor, ken dagiti mangyad adal, kakabsat mabalin kakabsat nga adda nga porsyento nangembasit nga porsyento nga isuda iti mangpapigsa kanya tayo. Aslaawan ti dinuman na isuda lang kakabsat iti mangisuro kanya tayo no anya di dapat nga aramidin tayo ngem no di may papan kakabsat di panagkirig ken pigsa di personal nga kinatao tayo nga isuda di kararwa tayo kakabsat adda kanya tayo. Kakabsat, adda kanya tayo iti tulbek. Haan kakabsat nga sabali kakabsat nga tao. Ni Apostol Pablo, kakabsat imbaga na dito in 1 Corinthians chapter 13 verse 11. Tamo yung kakabsat ni Apostol Pablo napadas na mo tinagubing nga kas kanya tayo Ubing nga literal kin ubing iti spiritual. Dati tuktukuyin na ito kakabsat kin ubing ti spiritual napadas na. Ngem saan kakabsat nga nag-remain, saan nga nagtalinaid nga nagubing-ubing,
Wano immature, wano baby Christian, no di kat day, kakabsat ng rugi, kakabsat iti baby, kakabsat agingga ng rugi iti baby Christian, tayo da ti rugi na kakabsat agingga ng agro tayo, agingga ng madanon tayo, di panagmature, iti pamati tayo. Nga kas kakabsat kene, Apostol Pablo. Iti 1 Corinthians 13, kakabsat verse 11. Kuna na to'y, idi ubingak, nagbalinak nga kasla ubing. Apay, bata pa, kakabsat. Kuna na to'y, nga idi ubing, talaga kakabsat, natural nga kasla ubing. Di tinaybaga kakabsat ni Apostol Pablo, nagrikrik naak, nga kasla ubing. Di iti ipalpalawag na dito'y. Kakabsat, nagrikrik na at nga kasla ubing, nagsasauak nga kasla ubing, ngayon, idin natainganakon, yan, idin nagtengnan kakabsat di panagtangken, kuna na jay, pinanawak, iti, inuubing. Pinanawan na kakabsat, di jay inuubing iti na espirituan. Ididimtan kanyanan kakabsat, di jay nataenganon, di jay pamatinan, di jay spiritual kakabsat nga biyagnan, pinanawan nan, di jay inuubing kunana, nga na espirituan. Paapay kakabsat anya pagdaksan na. Anya di posible nga mabalin, kakabsat nga peggad na, wenno pagdaksan na, kakabsat no saan tayo nga panawan, kakabsat di jay panangrugi iti ubing nga na espirituan. Kakabsat agingga na nga madanon tayo, di jay mataengan. Anya pagdaksan na, kakabsat, ngamin kunanad toy, no ubing kuna nakakabsat, alisto nga maalilaw, kuna na toy, ti ulbod nga sursuro. Alisto nga mayalla-alla. Yan. Alisto nga maalilaw. Alisto laing kakabsat nga adala di pagsasao tayo nga, alisto lang nga mayal-alay. Taapay na ubing kakabsat Sigun iti kuna nakadegay opening verse tayo. Yan ti Ephesians chapter 4 verse 13. Kin Ephesians chapter 4. No apay kuna na jay nga dapat ragpaten tayo, dayjay mataengan kuna na nga panakapunno ken Kristo, kuna na jay verse 14, tapno kuna na jay saan kayo nga agububingan. Kuna na jay tapno saan kayo nga maiyalla-alla, saan kayo nga maalilaw. Dito ibaga na tuy kapsat nga maiyalla-alla, kakabsat sa alaing kakabsat kadijay mayalla-alla tayo kadagiti sabali nga sursuro, no di ket di hantay ammo di ang desisyon no anya iti masapol nga priority iti biag tayo. Di iti ibagana kakabsat. Kit no saan tayo kakabsat nga madanon di matangken ng tina espirituan, kakabsat natural kakabsat saan nga di kararwa iti tutukan tayo. No anya kakabsat di talaga kakabsat nga mangdumduminente, kakabsat kadijay physical tayo, tanapigpig sa nga dijay, isu dijay kakabsat iti papanan tayo. Saan tayo kakabsat nga mapili, dijay dapat na priority nga kasapulan iti kararwa, gapo nga rod taubing. Dijay iti danger na. Dijay kakabsat iti pagdaksan na, kakabsat nakalalisto tayo nga maagrian. Yan. Nakalalisto tayo nga masurot, kakabsat no anya di kayat. Yan tarigagay dito lasag. Uno dati derek iti lasag tayo, kakabsat nakalalisto na tayo kakabsat nga pasuruten. Nakalalisto na tayo nga kontrolen, ngamin kakabsat saan pay talaga nga nataengan, dijay na espirituan tayo. Saan pay nga nataengan, dijay kapanunutan tayo. Saan pay nga nataengan, dijay unawa tayo. Anya pay kakabsat dijay pagdaksan na, dijay agubing-ubing iti na espirituan. Kunana to, dagiti ubing kunana, kakabsat lalo kadagita ita nga panawen. Saan nga literal nga ubing, no dikit na ubing iti na espirituan. Naganos iti na espirituan da. Kakabsat, lalo kunana kadagitoy nga panawen, dikit na ubing iti na espirituan da. Yan. Lalo kadagitoy nga panawen, alistuda nga masulisong. Yan. Nakalalistuda nga maguyot, iti sulisong. Nakalalistuda nga umabuloy, iti lubong. Kakabsat. Sit-sit laing, payapay laing kakabsat, iti lubong. Yan. Rik na laing, kinikis laing iti laman. Nakalalisto tayo nga abuluyan. Kiday laing kakabsat ni Satanas, nakalalisto tayo nga abuluyan. Tatan,
no dagitoy kakabsat nga mga alilaw kanya tayo nga sa antay-pay kakabsat na danon dijay wars nga talaga wano risky kakabsat nga sangwon iti kararwa tayo hantay pay mabalinan lalon ton kakabsat ka dijay mapasungad nga dakkel nga rigat nga ibagbaga tayo nga ibagbaga iti Biblia kakabsat ti lalon ton sa antay nga mabalinan ka dijay great trip kakabsat nga ibagbaga iti Biblia daytoy iti makagapo kakabsat no apay nga imbaga ni Apostol Pablo nga idi dimanon kunana nga nataenganen ti na espirituan nan linikudan nan kunana yan pinanawan nan kunana no man pay naggaputi ni ubing kunana nga rikna sao kunana ngim idi dimanon kunana DJ pan nakaunawa kon yan kakabsat pinanawan nan amo yung kakabsat malagip ko nga inayon ditoy kakabsat iti istorya ni ti Hebrew 11 verse 24 aging gana ti 26 iti biag ni Moses mapansin nyo kin mabasa yo iti dumanunan kunana iti taeng kunana kaya nasaritaan nga kakabsat iti panagtangken iti panamati na kuno iti panakaawat na kakabsat iti naawatan nan kunana kakabsat yan mas nga kinayat na kunana iti makipagsagaba kunana kadagiti tattao iti Dios ngem iti makipagyan kunana jay ijay ihito kunana ket saan na kinabuten kunana jay ti pungtot ken unget iti ari kunana jay no diket de lalo kunana kabsat nga inarapaap na nga dakdakkel nga pakinabang kunana digay makipagsagaba iti rigat kadagiti tattao iti Dios apay naaramid na unta nataengan kuy dimanon di unawa kanya na dimanon di pan nakaawat na kakabsat kastamay kakabsat nga Apostol Pablo ididimtengen di sapat kakabsat nga unawa para kanya na binaybay akon kunana di inuubingan tano apay kakabsat kapanawan na adda pagdaksan na kasla kadaytay na ibaga yan nga kakabsat nakalalis tulaing nga kakabsat nga mayal alis kura kita literal nga ubing kakabsat nakalalis tutay kakabsat nga maloko alis tutay nga maalilaw kakabsat anyapay kakabsat iti pagdaksan na uray kanayon daytoy kakabsat iti kuana uray kanayon nga agad-adal ngem ni kaanuman dida makagteng iti kinapudno panakaammo iti kinapudno 2 Timothy chapter 3 verse 7 DJ immature kuno DJ ubing-ubing yan hanga mataengan so nga uray kunana kanayon dayta nga agad-adal kunana jay kabsat haanda nga makadanon kunana jay saanda nga madanon diyan nataengan kunana jay kakabsat iti kinapudno saanda nga madanon kakabsat diyan kinapudno agsipod kadijay ubing-ubing iti na espirituan anyapay kakabsat yan iti pagdaksan na alisto nga maalilaw iti kalaban lalo no pabor iti lasag iti pakinabang iti lasag nakalisto uray lang ta literal nga ubingen nga kabsat yan pakitaam data kakabsat iti yan makayayo nga makan uray na patedyan da kanya na kaya na nga isukat alisto da nga malalilaw lalo kunana toy no pabor kakabsat iti lasag anyapay kakabsat iti pagdaksan na iti danger kakabsat DJ na ubing di agubing-ubing nga saan nga matangkenan kakabsat iti na espirituan marigatan da kunana toy kakabsat nga makapagbayag marigatan da nga makapagbayag kadagiti padas iti individual nga panagbiag wenno alisto nga maupay yan saan da nga makaya tanaganos da yan nakapsot da jay natumda nakapsot da jay kapanunutan da kakabsat nga mangdaer kadigiti ipalubos iti Apo nga pangipagnaan iti Dios kadigiti individual nga panagbiag kakabsat ket kasta kakabsat yan kasta tayo yan tatan mapantayo kakabsat iti kunana toy iti maysa ka saludsod anya ti pagilasinan ti mature diyan na mataengan anya ti pagilasinan iti mataengan uno di immature iti agub-ubingan
Numan pa'y kasapulan kuman kakabsat nga matangkenan. Yan. Anya ti pagilasinan. Matured, immature, ken baby Christian. No apay kakabsat nga kaslain nayon ko dito tapno kasta kakabsat ket makita tayo, ma-evaluate tayo, kakabsat DJ plaster tayo nun nga DJ status tayo. Kakabsat ita nga agdama. Kakabsat. Yan. Manipod kanjakon, ken aging ganamat kanyayon. Kakabsat. No apay nga insabit ko kakabsat dito. DJ sign, kakabsat iti matured, kakabsat immature, kakabsat kin baby Christian. Iti maysa nga pagilasinan kakabsat iti mature. DJ natangkenan nga talaga. Kakabsat. Awan iti mabalin nga makalapod kanyana. Saan mo nga mabalin nga lapudan? Kakabsat. Awan iti makabalin nga makadistract kanyana. DJ mature. Kakabsat. Awan iti makabalin ang makaisina, kuna nakabsat, makaisina ti ayat na ken Kristo. Oray kakabsat, anya digijay laped, anya digijay mapaspasamak, anya digijay maaramid kakabsat nga panglaped da. Kakabsat, awan iti makalaped, awan iti makapasardeng. Kakabsat, saan nga maupay? Saan nga maupay? Ikarigatan na. Kakabsat, iti agaramid, iti pamayan, pamuspusan, kakabsat. Tapno kasta, may ted na, di panawon na kasapulan, iti kararuan na kasjay, iti matyong. Di iti imbaga ni Apostol Pablo, yun, di Romans chapter 8, verse 35. Si asino, iti makaisina, iti ayat ken Kristo, tinto kadibisin, riga, kinalamo-lamo, iti kampilan, kinti patay kunana, awan kunana, o di iti mature. Kakabsat. Awan iti mabalin nga kabsat nga makalaped. Uray bisin, kaawan kunana di kabsat. Awanan, saan da nga malapudan. 8, iti Romans 35, aging gana iti 39. Kabsat. Kasjay kakabsat iti mature. No diket di kunana kabsat, iti may punok dito, iti mature, no dumteng digijay negatibo. Yan. No dumteng digijay negatibo kakabsat, lalo kunana to'y nga pagragsakan na. Lalo nga pagyamanan na iti apo, no adda digijay negatibo nga ipalubos iti apo kanya na, tapno lalo pa'y nga makita na, digijay bagina, no anya digijay dapat pa'y nga punwan na. Yan. Kabsat. Digijay iti mature. Ibagbaga na to, DJ iti may isang sign, uno paglasinan, kakabsat nga, matured iti na espirituan. Kit iti taraon ti na espirituan, iti matured, kakabsat, kasla dati na ibaga, tayo di Bible reading tayo, iti taraon na, saan nga di gajay naluluktang. Saan nga di gajay lugaw, iti taraon na. No di kat di ko na jay, iti taraon na, ti lalo nga birbirukan na kataraon ko na, DJ kakabsat natatangken nga pabor iti kararwa. Nga saan kit di nga DJ pabor iti laman. DJ iti mature. Adda di kakabsat ka kasjay nga birbirukan da DJ talaga kano nga kasla ate mangtiro kadi DJ kababalinda nga narigat da, nga ikaten. Adda di kasjay nga kapatiran tayo. Nga mas kay kayat da nga dinggen kunana. Di kaya talaga nga makapasaag, irtap mo kasta, makita mi, di kaya dapat mi nga tarimaanan. Di kaya iti kakabsat, di kaya natangkunan, iti na espirituan na. Kakabsat, iti taraon na kakabsat dito, di kaya natatangkun. Kakabsat, nga taraon, nga saan, nga panglaman, no di kaya taraon, nga para iti kararwa. Pagilasinan, kakabsat, iti immature. Yan, o dito iti ikwa. Sumarunong. Anyan di pagilasinan iti immature. Kuna na ito kakabsat, iti immature, no umay dagiti negatibo. Yan. No umay dagiti negatibo, lumned. Yan. No adda dagiti positibo, agtapaw, mabalinmot nga balitaden. Kakabsat. No adda positibo, kakabsat, umawan, tahan na masango. At dati kas dyan. Saan? Ang kadin. Yan. No umay nagiti positibo, digi positibo, iti sangun na. Kit no umay mat kakabsat, digi dyan negatibo, awan manin ka kasapulan na, ay, isumanin ti kaadana.
Kasla pa nagdawat manin gaputa kasapulan na manin iti Apo, kapsat umasidig manin iti Apo. Gaputa daw-dawatin na iti Apo, umay manin yun di fellowship, umay manin kakabsat yun ti dalo. Yan. DJ iti kakabsat klase, uno paglasinan kakabsat iti immature, kit iti taraon iti immature amuyo, kakabsat iti immature, napili iti taraon iti immature, ngamin iti plastar kakabsat iti immature, kasla adda sakit na. Yan, adda sakit ti spiritual. Yan, nga dapat nga madanon da kumadilya natangkenan ng nagbalinda nga stagnant. Iso dito din ti Lucas chapter 8 verse 14 kakabsat. So dito iti kakabsat klase da kakabsat nga agdengdengeg dagito immature kakabsat. Into dunudumdengen ko na nakakabsat di gayay positibo nga kuna tatay lalon ton nga handa nga masango sa iso ti manglepes kanyada kakabsat. Di jay ti immature tatasubyanak yung mature kakabsat. Adda na alak ije nga kuana. Ti mature pay kakabsat. Uray addaan. Handa kaya nga pagbaliwan kakabsat da panmati na iti Apo. Handa kaya nga pagbaliwan. Hanga kaya nga kontrolin kakabsat dagiti adda nga banbanag kanyana. No di ket di aramidin na pay kit di giti banbanag nga inted iti Apo kanyana lalo mausarin na tapno lalo pay kakabsat nga. Yan, aramatin na nga mangpatangken. Kaya aramatin na kakabsat ti nga pang-espiritual. Kinsaan lang nga data kaya namot nga ibingay kadagiti awanan. Kaya namot nga itulong kakabsat kadagiti awanan. Kin kaya na nga usarin kakabsat nga idanon aramatin kakabsat tapno idanon na iti sa uti Apo iti mature. Di kuha na. Kit uray mat awanan kakabsat. Saan nga isumot iti mangpabaliw kanya na no di ket di lalo pay kakabsat kung kailan ko na nga nakapoy isupay iti kapigsakin karagket na nya nga text di diyan 1 Corinthians 12 13:10 di diyan no kaano nga kakapoy ko kuna na isu ti kapigsak kitain nyo man kabsat apay nga naibaga ni di diyan Apostol Pablo wen tanadanon na diyan natangkenan diyan na espiritual na kabsat. Diyan iti pagilasinan iti mature. Ala kakabsat, nagringat ka talaga nga danunan di ag mature. Ngem, iti kayat iti Apo, kakabsat, hantay ko mga agbalin nga immature. Amen? Yan. Hantay ko mga kakabsat nga agpatinggalain kakabsat, nga naamuan tayo iti sa uti Apo, kakabsat. Taapay, kakabsat. No agbalin tayo kakabsat nga immature, ket masapon nga dapat nga danunin tayo, ma-failure tayo. Hantay nga namnamain kin expectarin kakabsat nga madanon tayo iti panakay salakan no kasya iti plastar kakabsat iti spiritual tayo. Alam mabalin siguro kakabsat iti rikna tayo feeling strong tayo. Ngem kakabsat makita tayo ito kakabsat no immature tayo into no makangeg tayo kadagiti nasasakit nga mensahe iti Apo kanya tayo. Amen. Yan. Makita tayo kakabsat nga iti klase, iti panamati tayo, iti Apo no immature, into no adda kakabsat digijay, positibo, blessing, parabon nga iti Apo kanya tayo, no kasano tayo nga manghendal, no kasano tayo nga mangtingel kakabsat dagita, nga iti Apo, kin inton dumtemeng nga ipalubos iti Apo kakabsat, nga talaga nga maawanan tayo, kakabsat, ijay tumay kakabsat nga makita tayo, no anya tayo nga klase kakabsat, no mature, no immature. Kakabsat. Kin intuno dumteng kakabsat digay sakit nasasakit nga sao iti Apo ada digay pakatinggaran pakababalawan tayo makita tayo ito kakabsat ijay no anya iti panagresponse tayo kadigay kakabsat nga manggeg tayo kakabsat ket makita tayo ijay kakabsat no anya tayo nga klase kakabsat iti namati iti Apo. Mapantay kakabsat dijay sumaruno pagilasinan dijay baby Christian. Baby Christian kakabsat, iti paglasinan tayo, iti may sa kakabsat nga baby Christian, natural baro pa lang. Yan, may sa di dyan. King una na to'y alisto nga magaraw. Ubing na ron. Natural. Hantay kakabsat nga, hantay nga mababalaw, ta ubing na ron. Yan, sa natin yung ubing. Yan, ure anawa ka nga, anawa dahil saan mo nga mababalaw, ta ubing. DJ kakabsat, alisto nga magaraw, alisto nga agpauyong, sensitibo,
reactive ken alisto nga matisod. DJ iti baby Christian. Ken subyan na kakabsat DJ immature. Iti kanan iti immature. Kunak tatay. Kakabsat. Ti taraon iti immature napili. Napili iti kanin na. Kaslan da sakit na dita. Yan. Hamo aming atay maganas aming nga taraon nga may pasanguking ka. Kas iti immature napili iti makan. Pilpilyin na lang iti kanin na. Ngem nito may kontran kakabsat. Ijay sumalapon kadijay laman na han nakayat nga itik saan nakayat nga lakamon. Ti ibang bagak ito'y kakabsat. Isasite ko lang kakabsat ito'y dagito'y talo kakabsat dagito'y paghalasinan no anyada dagito'y kakabsat kit makita tayo ti individual kanya tayo no nudtoy tayo kadagito'y sapay kakabsat taadda tayo inti umuna amen inti mature antay pay nadanon din yung mature yung sapay ko makakabsat nga adda agro-gro tayo agturong inti mature yan so nga ti ubing kakabsat ito'y ko nakatay alisto nga magaraw, nakalaklaka nga agpauyong, na sensitibo, kakabsat, ken alisto nga agreak, ken alisto nga matisod. Kakabsat, amuyo nakaladladingit nga ibaga, nakadadon iti nakabaybayag nga kakabsat tayon, nakadadon kakabsat iti nabayagen nga kapatiran tayo, kadagiti uneg, kadagiti grupo, wenno iglesia nga ayan tayo, amuyo kakabsat, makita tayo kakabsat iti makita ken malasin kanyada no nakanged iti sao ti Apo nakalalisto da nga magaraw nakalalisto da nga agreak nakalalisto da nga agpauyo nabayag da dagita isu nga gayam iti panagmatyon saan nga maala iti kabayag saan nga maala kakabsat di panakadanon di matangkanan ti na espirituan haan nga maala kadiri kaadu ti ammom saan nga maala kadiri kabayag mon saan nga maala kadya laing mo nga mangipalawag kakabsat iti panagmatyon. No diket din kakabsat addamot kakabsat dagitay apagbiit laing ngem alisto nga agmatyon adda digijay. Addamot dagitay nakabaybayag na baybayag ta ni sudan ti kaunaan iti uneg ti iglesia. Ngem kit di kakabsat makitam ti kababalinda, makitam ti ugali da kasla ubing na talaga. Amen. Yan. Delikado. So dito imbaga kung nakata imbaga na Apostol Pablo nga danger. Sa nakalalisto ko na diyan nga maalilaw. Nakalalisto nga sulisugan. Dagiti banbanag dito yung lubong. Yan. Nakalalisto nga maguyod. Dagiti banbanag dito yung lubong. Ket nakadado iti kasta. Isu nga no saan tayo kakabsat nga maragpat kin madanon. DJ maturity in the spirit kakabsat. Syakti mangibaga, supo-supak kakabsat iti sao iti Dios. Saan tayo kakabsat ma-failure tayo iti panakaisalakan tayo. Ma-failure tayo kakabsat iti badang kintulong iti Apo kanya tayo. Kadagito yung panahon kinkempo, kasapulan tayo nga talaga iti Dios. Kasapulan tayo kakabsat iti milagro iti Dios. Kasapulan tayo iti ima iti Dios. Kasapulan tayo kakabsat iti salaknit iti Dios. Ngem kakabsat no kastoy iti klase kakabsat na saan tayo nga mapagtalina ay DJ kinalintag tayo saan tayo nga expect kakabsat DJ ayuda ken tulong iti Apo kanya tayo tatitulungan iti Apo DJ mapagtalinaed mo kakabsat iti biag mo nga nalintag. Kuna kakabsat ni David ni Psalm 35 no jag kamali. Nagubingak ket italakaya kon awan pay kuna najay nga awan pay tinalinteg nga binaybayan iti Dios kuna najay kakabsat. So maragpat tay laing kakabsat ijay DJ tulong kakabsat ken badang iti Dios kanya tayo no ma-maintain tayo kakabsat DJ kayat iti Dios nga dapat nga danunen tayo. Hantay man nga magulpe ngem kakabsat makita DJ mangikarkarigatan ket malasin iti dunggal may sa kanya tayo. Hangko nga malasin, hangko nga makita huno, hangko nga bagigbig. Ngem iti umuna nga makalasin, si tayo mismo kakabsat nga akimbagi. Siguro kakabsat nga awatan tayo, iti pa nagde-differentiate na niya. Kakabsat DJ matured, immature, ken baby Christian. Apay nga kaadwan, a Kristiyano,
marigatan da amadanon, di matangkunan. Kaya tayo kadi kakabsat di matangkunan. Ngayon apay nga marigrigatan tayo. Hangpong nga ibaga nga nadanon ko. Kas na Apostol Pablo, han na ibaga nga naragpat na. Kakabsat puno na kunod na. No di kat di may sa ta aramidin na kuna na dyan. Lipatig iti malikudan, ket kamakamok iti masangwanan. Di ganyan malikudan ko na nakakabsat, di ganyan pakinabang. Kakabsat, likudamon. Kakabsat di dyan. Kaya di pakinabang ko na nakakabsat, isu di dyan gungunang ito ni Kristo. Di dyan iti dapat nga makamakam. Kakabsat, ngayon apay ko na nato kakabsat nga kaadwan nga Kristiyano, marigatan da nga maragpat tuwan no madanon, kakabsat di spiritual maturity, di dyan matangkunan, umuna. Kakabsat, iti maysa nga dahilan, iti maysa nga makagapo, nga marigrigatan, no man pa ikarkarigatan. Kakabsat, amo yung andan, di iti magikarkarigatan, ngayon kaslan nakarigrigat unay kanyada. Ang damat kakabsat, di talaga nga magikarkarigatan, yan uray no kaskasanugat makitan, di talaga nga, makitan di talaga mo't nga adda malpas na. Kakabsat, doon muna, kunanad to, no apay nga marigatan iti kaadwan nga Kristiyano nga maragpat spiritual maturity doon muna, kaawan iti panawen nga panangpakan iti bukod nga kararwa. Naala? Kakabsat, kaawan. Di oras tayo kin panawon tayo iti panangpakan iti bukod ti kararwa. Subyana, kakabsat. Ti may sagayam pay, kakabsat nga dahilan, kin rason, kakabsat, no apay nga sa antay nga maragpat, dahil kunanad to'y nga kaawan, ti panawin, wenno, panangpakan, iti bukod tayo kararwa. Ngam nalaing tayo nga mangpakan, iti sabali nga kararwa. Nalaing tayo nga mangilawag. Nalaing tayo nga mag-preach, ngam gayam awan banag na, kadya kalaing tayo nga mangipalawag, kakabsat, no awan, ti makita, dito biyak tayo. Dahil ta kakabsat, iti tandaanan tayo. Kakabsat. Dili iti makagapo. Dili awan iti tiyempo tayo. Nga mangpakan iti bukod tayo. Well, kayang-kaya tayo mapakanin. Uray manong. Uray inaldaw nga pakan tayo. Maaramat tayo. Ngayon, hanga DJ kakabsat iti kwa eh. Hanga DJ iti magpapigsakin ka. Sabali DJ agpakan kay DJ sariling nga mangan. Tandaanan tayo data. Kat iti magpapigsa kakabsat. Iti may sa nga tao. Mabaling nga da porsyento na no agpakan tayo, tamakitan kakabsa da impact, kakabsa kuno reaksyon ta agdengeg ngem basyet nga porsyento di jay tapno papigsain tayo. Amo yung timarik na hanga pumiksa no di ket maganasan ka, di ba? Naalaunuhan. Timarik na lang kita manggan ganasan ka eh. Aglalo no po. Uray handang uray may papalak-palakpak. Hinto no kasarunong amen. Yan. Amen. Maganasan ka. Imbes kakabsat nga di topic mo, good for 1 hour, agbaling nga aging na 3 hours, at maganganasan ka. Ti gimanas kin pimig saking ka, di rik na iti laman. Ngim di kin uneg mo kakabsat, failure tayo. Na failure tayo ijay, nadali tayo ijay. Kakabsat kit nakadado dagiti kasta. Kaadwan na kakabsat dagiti kasta. Yan. Isungan ko na nagtoy kakabsat, di saan nga panangpakan iti bukod mo. Ngamin, kakabsat, numangan ka. Kakabsat, agdumay ti agpakan kin mangan eh. Di sariling nga mangan eh. Yan. Di sika ti sariling nga, sika iti mismo nga mangan, sika ti mismo kakabsat nga mangkwa eh. Dati mangsukimat eh. Yan, mangsaliksik. Yan. Kakabsat, babaen ti tulong ti Espiritu Santo. Kit ijay ka nga mapapisa. So nga kasapulan mo't laing kakabsat di mangan. Hala di kakabsat nga kan kanaing ngaruruwar tayo. Ud numat laing kakabsat di nadadal ngayon adal ni brother bong ijay. Nagkapuan tayo, di nagkapuan mi kung maminsan nga kakabsat kit nakadanon nakmot ijay. Saan laing kakabsat nga di gijay ayan, paningidanon tayo iti sa uti apo. Nudiket di kasapulan mo't kakabsat. Di jay, yan, pakanin tayo. Iti bukod tayo kakabsat nga kararuwa. Uray pay, kas pangarigan, kakabsat makapapigsa ka iti sa baling kararwa, ngem day ta kararuwam, kakabsat kit takapoy, failure kalata. Failure kalata, kakabsat. Failure lata kakabsat, da na espirituan kayo. Kakabsat, iso nga dito yung kakabsat, iti makagapo. May kadwa, kaawan iti anos, nga mangadal,
ken mangsukimat iti sao iti Dios. Iti Acts chapter 17 verse 11, adda mabasa tayo ijay, no apay ko na nakabsat nga napardas da unay. Yan, spiritual kakabsat ti kita nga nagubing, ngem gapo ko na nakadijay anus da, gapo kadijay gagat da, gapo kadijay anod da, ko na nga nang basbasa ng adal kin nang suksukimat kitaan ko na da, nakadardaras da nga naragting dijay mature, spiritual. Nagbiit da, kung na jay kabsat nga naragpat. Nagbiit da nga nadanon, kung na jay. Gapo ka di tiyaga, wano anus da. Naanus tayo ka di kakabsat? Wano na anus tayo no kasapulan iti physical. Nga oray kakabsat, yan, to tinga, tumaniktik ti init, at dati lakta dyan ti kasapulan iti physical. Giminto no, mapantay kakabsat, dyan ti kasapulan iti kararwa tayo, hantay pa'y nabasa, di may isang verse, agdong sa tayo. Di dyan, iti may sa nga makagapukin may kadwa. Di dyan, awan ti aanusan tayo. Aglalo no tinabasa tayo, simair kakabsat, kadigaya ugali tayo. Hangko lang amuno, kaya tayo pa niya ituloy. Hangko lang amuno, gana na doon tayo pa mangituloy, di dyan basbasain tayo. No si tayo, iti salsalapunin na. Dagitoy iti makagapo. O pay nga kaaduan nga Kristiyano, nga marigatan da, nga maragpat, puno madanon, iti na espirituan nga panagtangken. Kin iti may katlo, saan nga prioridad apakanen iti bukod na kararwa. Ti prioridad nga pakpakanen na DJ laman. Yan. DJ iti papapigsaan na, DJ iti ibirbirukan na. DJ iti tartarimaanen na, iti priority na. Punuhaan, mas i-priority na iti sabali nga tao, iti sabali nga kararwa, ngem di mismo kabsat nga kararwa na. Yan. Di jay iti maysa nga makagapo, di jay hanna nga priority iti kararwa na. Priority iti sabali nga kararwa. Kabsat. Ket patcheck nga oray pay siguro no damdamo kat mapapigsam iti kararwa dayta nga nangidanunam iti sao ti Apo. Ket sika kakabsat nga nangidanon iti sao ti Apo, ket saan mo nga natarimaan, amok ka danto makita na kapakaikatan iti ganas na, DJ sinayram, ura isuna kumapoy tumay. Taapay, haantay nga natarimaan, kakabsat nga nagkapuan iti sao iti Dios. Saan nga kredibilidad iti sao iti Apo, kakabsat nga nangngeg na kanya tayo, ngamin saan nga makita iti biyag tayo. Amo yung iti klase tayo kumawon no kasasaad tayo. Kasla tayo nakakabsat kadagiti special offer nga mangidandanon kadagiti produkto kadagiti balbalay nga aglaklako iti sabon. Nga iti bagbaga tayo nga dijilako tayo nga sabon, yan patayin na dagiti eksema kin budbudo. Nakadumot iti nabudo nga parte di bagbagi tayo yag kamkamanaw tayo mamati nga ta. Yan. Unuhaan day nga sabon ket makapapuda ket samantala dirupam kas laugi ngay. Mamati nga ta. Kas jemot kakabsat iti sao iti Apo. Isu nga sakbay tay kakabsat nga agpaaramat ken agpausar, kakabsat iti sao ti Apo, agtarimaan tay nga umuna, takakabsat saan met nga di laing tay nga agpalawag iti kitaan da, no di kidi panakay tanok iti Dios, isu ti manglukat iti puso ti tao. No may tanok kuna nadjay magapu di makita iti biag tayo nga sao iti Dios kuna nadjay saan nga di kalaing tayo nga agin splikar di kunsut aging English tayo nga mawawatan sa pangibagbagaan tayo pakabsat hang nagijay iti mang papigsa iti kararwa no diket di wenno mang kuntiktar iti puso iti tao no diket di kakabsat di makita iti biag tayo di kakabsat anya pay alisto kuna nato kabsat nga masaktan ti panagadal iti sao iti Dios. Nakadado iti kasjay. Yan, nakadado ti manggurgura kakabsat aglalo kakabsat no iti maysa nga leader talaga kakabsat nga iti punpuntiryaan na tartargetin na talaga kakabsat di panagtangken iti kararwa. Guraen iti makalaman nga listener. Amen. Yan. Kabosor kakabsat dagiti immature nga listener data nga leader. Tandaan tayo data. Muna na ito kakabsat.
niya DJ pangpatay nga kabsat, di yung maudit ti sumarunon, alistuda nga masaktan, iti panagadal, wenno panagdengeg kakabsat, iti sao iti Dios. Adda gagatel iti lapayag. 2 Timothy chapter 3 verse 4. Ti text na kakabsat di dyan. Kaya iti maudi, kakabsat kada ito yung kasaludsod. Saan nga insigida? Yan. O, dito iti maysa. No apay nga marigatan. Saan nga insigida nga suruten aramiden ti nasursuro kunana ken naamuan nga sao iti Dios. O saan mo nga aramiden? Minsan kastoy naalak kakabsat dito nga punto, kakabsat nga kayat nga imbaga iti apo kanya ni Apostol Pablo. Minsan kakabsat dito nga kataengen, tadamot taengkon. Minsan adda digiti banag nga mapanunot mo aramiden. Ngano hanggo nga insigida nga aramiden malipatak. Wen malipatak. Kas tamad gayam ka detoy. No apay ko na nga marigatan iti kaaduan nga Kristiyano ko na nga marakpat no madanon de panagtangken de na espirituan. Gapo ka di hantay nga insigida nga aksyonan. Hantay sigida nga ag-response kada di nabasam. Ket samantala ti ibang baga deta nabasam, obligado nga aramiden ngem tunukwan. Yan. Tunukwan at tani ti panagigimong hambang nga maminsan lain iti gimong nan tumutun maminsan manin. Digay kakabsat iti kasla reaksyon. Tunukwan at tani iti panagbasa saan nga maladaw hambang ka pumanaw deta Biblia. At digay kasya nga prinsipyo tayo Wunuhaan, dumandanon mo, the brother kada sister. At digay nga prinsipyo. Kakabsat, digay iti prinsipyo tayo kakabsat. No apay nga marigatan tayo. Kit iti makagapo, hantay nga mabalin nga agpabasol. Ulitin, una katay, iti panagprogreso o no paglago kuna natin na espirituan, haan nga aggapo iti tao. Tandaanan tayo, saan nga aggapo, kada iti anyaman nga banbanag, no man pa'y nakapatpatag dagiti nga banbanag, hanga iti paggapuan na. No digerde, iti paggapuan mo na si tayo palata. Iti paggapuan iti panagtangken tayo, kindi paggapuan, no apay nga marigrigatan tayo, hantay nga mabalin tagi do, hantay nga mabalin tagi pabasol. Ni kastoy ngamin, ni sister, ni brother ngamin, ni pastor ngamin, ni leader ngamin, dagiti kastoy ngamin, wala ti dita itutudo. Doon mo na nga makagapo, si ka palata. Si tayo palata. Nawatan tayo kakabsat. Kasano tinapardas? Yan. Tatay, apay nga marigatan. Nasungbatan tayo. Kasano di napardas, wano alisto, nga mataengan iti na espirituan. Kaya tayo kadi kakabsat iti napardas. Kayat ko. Kayat ko di alisto. Kakabsat. Kasano kakabsat di alisto, nga mataengan iti na espirituan. Una na toy. Panampakan nga kanayon iti bukod nga kararwa. Kayat mo tinapardas Tartaragan kami ti baboy dyan. Likod. Dataragan mi nga baboy. Hampay nga impos si tiyan na pakanandamanin. Ikot. Yeah. No kasapulan nga kabsat nga dati ti pagpalomi ti manggat tayen. Ikalburo dan. No mabalin lang maparti into nubikat parchin nan Uray lang, kut-kuti murmur na niya baboy, hampuros mabaraan te kadidigos na, ikutot na, talaga nga padaktulan. Ang surrender pa din. Tarakan min nga kapsa. Ipagpagindi ata ako, pa-COVID to ka dati baboy ko na. Namuna tabaryan, ito to, law-law. Te kadidigos, ta ikutot na nga padaktulan. Amunyo kakabsat na alak di jay, nakasla nagmayat nga iadap tayo ti espiritual. Kakabsat di jay. No kaya tayo nga napartas kakabsat nga talaga nga aglago. Tumangken. Ang matured kakabsat di jay, panamati tayo iti apo. Kakabsat, takunan iti apo kaya sapasap kayo kunana, kada di opening verse tayo. Saan lang ang leader kunana kita ang matured. Yan. Manipod baby, manipod growing, aging na ag matured ti bagbaga na jay. Tatipagdaksan na kunana, alisto kay nga maalilaw kunana. Alisto kay nga maulbod. Alisto kay nga maguyod. Di iti makagapo.
kuna na dyan. Iso nga, ididimteng kuna na, iti pa nakataang na Apostol Pablo, tinalawak kuna na. Pinanawak kuna na dyan. Taad na danger na. Nakaya ka di kakabsat ng Apostol Pablo nga linikudan na kuma, di pakinabang kanya na. Nuhan na namit, di pa nagtanggan din na espirituan na. Nadanon ka di kakabsat, nga nakaya ka di ni Moses nga linikudan na. Kakabsat, di pakinabang iti physical na, di pagka-prinsipe na di Ehipto, kakabsat, no, hanga nag-matured. Kastamad di Apostol, kakabsat, naliklikan da ka di, nakaya da ka di nga linikudan, di pagsapulan da, no, tahan da ka nag-matured. Kastamad kakabsat kanya tayo. Awan ti nagdudumaan tayo kanyada, nagduduma tayo lang ti estado, iti klase, iti panagyak. Kakabsat ngen kaya tayo mat nga likudan, dagita, kaya tayo mat nga madamdama, dagita, nga saan pa lang, kakabsat, lakid di, madanon tayo, di panagtanggat ti na espirituan tayo. Nagmayat nga ro di, hindi na kita kakabsat dati nga topic, nagmayat ko na. Kat dito iti may sako mga kasapulan, nagmayat ko man, dito udod iti church. Kakabsat dito. Taado di kiti kakabsat tayo nga saan nga makadengeg ka dito kakabsat nga mensahe iti apo kanya tayo. Yan, kasano di na pardas, una katay, di panangpakan nga kanayon. Sabali iti kanayon ken manmano. Masansan kinsag paminsan agduma. Yan. Ti kunana to, di na pardas, di kan kanayon kunana di nga pakpakanan iti bukod mo. Proverb chapter kunana to 13 verse 4. Imbaga na diyan di Proverb chapter 13 verse 4. Ngem ti kararwa kunana pinagaget kunana lumok magto. Tumibker. Di ti bagbaganad ta. Kamsa agmatured ti kararwa iti nakaget nga tao kunana diay. Matangkunan. Saan nga agistagna, saan nga immature, saan nga nagpatingga nga ubing, no dikad di kunana to'y kapsat, dimmakkel, kunana. Dimmakkel. Ket no umay kunana, kakabsat, dagijay, padas iti biyag, bagyo iti biyag, kunana jay, digigra iti panagbiag, kunana jay, kaputa dakkel kunana, napigsakin mature. Talaga nga natigker. Yan. Napigsa. Saan kakabsat nga saan nga marba? Anya pay sumaruno. Kasano di na pardas nga bataangan ti na espiritual. Saan nga agliway ti panang surot ken panang ramid na iti sao iti ako. Saan mo nga liwliwayan? Deta pa nakigimong ibaganang Hebreo kakabsat? 10:25, hammo nga liwayan kunana, saan mo nga baybayan kunana dyan. Kita kakabsat taad da tayo kakabsat, iti kastoy nga sitwasyon, kakabsat nga saan tayo nga makapagtitipon iti physical, iti may sa kakabsat nga church, kakabsat dati ibagana ta nga saan mo nga liwayan, si kapalat nga individual, kakabsat, ada dati fellowshipping mo in the spirit, fellowshipping mo iti apo, babae iti panagbasbasan. Dati ibagana nga saan mo nga liwayan. Padasa man tagliway nga mga hindi karirin dagita kambalay mo no handa katidaan. Nabalig nga may subli-subli datan kasusupay ni so. Daman sa kakustal nga susup ita. Yan importante hanggang nga magliwayan. Brother dar basta ka mangliway. Ora may subli-sublitan nga bagas iti abang. Ti importante saan ka nga mangliway. Deje iti ipakukuhanan to. Tinapardas ko na ito'y kakabsat nga mataingan ti na espiritu di saan mo nga liwayan. Yan, kakabsat di panang surot mo, panangaramid kunana di jay inadalyo, inawatyo, nanggyo ken nakita yo kanyak kunana jay. Tapno kasta kunana addanto kinatalnayo kunana jay. Filipos chapter 4 verse 9. Di jay inadalyo, di jay inawatyo, DJ nang ngigyo, DJ nakita yo. Ti Diyos to kuna na addan to iti. Tan na kada kayo. Mature na talaga. Kakabsat.
hanggang immature. Matangkenan nga talaga, hanggang nga naliway eh. Naliway ka nga magpakpakan ka data baboy, ay talaga ang nadigat nga dumakken. Yan. Ikutot nga ron, libenhod eh. Anabali nga digos di Burjas, uray suna hanggang digos ay. Yan. Kuna ni Burjas nga kanayon nga madigos kahit nga mabalbalin, no libenhod kuna na, ti sumrag dito yung ubungan kat siyak ti rumuaren kuna na eh. Tika di digos na. Yan. Tapay kapsat, itipanggap na ti jay alisto. Kina-espirituan kapsat kit kasjay. Kapsat. Yan. Anya pa, di na pardas. Bukod nga panagdesisyon, yan. Bukod nga panagbalbali nga saan nga sabali nga tao. Yan. Di panagboluntaryo. O di na pardas. Amo yung ada di kita tao nga, hoy, ang madyon ka kumamatan. Ada di kita kasjay eh. Yan, amang kapay. Ada di kita kasjay. Saan nga sabali nga tao iti magidurod. Saan nga sabali kakabsat iti mangkumangking ka. No di kadi, kakabsat di jay, si kapalata iti agdesisyon. Si kapalata ti agbalim. Una na ti kabsat. Nga saan nga sabali nga tao. Santiago chapter 4 verse 17. Santiago, makamangagman ito ato. Santiago chapter 4 verse 17. Makaammo nga rod iti agaramid iti nasayaat. Ket di na nga aramidin kuna na basol ken kuana. Dili amuna kuna na agti agaramid iti na imbagat saan mo nga aramidin kuna na jay basol kuna na jay. Kakabsat. Isu nga no amomon kakabsat nga kayat mo nga alisto nga panagduras matangkenan. Dayta pamatim iti apo kakabsat saan mo nga urayin iti tao. Saan mo nga urayin ni asawam ko ma, wano anak mo, wano anyaman, wano sister. Yan. Hanga sa bali nga tao, no anyaman nga banag. Kakabsat. Tadi kita kakabsat, no sa bali nga nga banag, iti mang pa-matured kanya tayo, into no awan din itang lubok ning tayo manin, tandaanan nyo dahil ibagak kusto. Amen. O kas pangarigan ko ma, kakabsat, kanya, siyak tinang patanggan kanya, yung siyak tinaramat iti apo, nginto no handak nga makitan, kakabsat dito unit iti iglesia, uray sika sumarunukan tumutin nga rumor dito unit iti iglesia. Diyay iti kuwana, kakabsat, pagdaksan na, no kakabsat. Yan, isu nga, iti panagdesisyon, diyay panagpardas ko na si tayo palata, kakabsat nga saan, nga anyaman, nga banbanag, bueno, saan man nga tao. Anyapay, panangaklon kadagiti bagbaga, panangaklon kadagiti babalaw, panangaklon kadagiti tinggar, ken panangaklon kadagiti pagdaar. Ayat mo tinapantas eh. So nga dadigiti tao no kan kanayon kapsat nga bakangkangen nga makasaya din diri kana talawan na eh. At dadigiti kasjay giminti imbagang brother bong kunana tapnunan anay kunana nga si kakat na pigsa nga kasmay sa Kristiyano iti dapat mo kanayon mo nga dikitan kunana di kan kanayon nga mangtubngar kin mangbabalaw king kakunana. DJ iti imbagana. DJ kan kanayon nga mang-rebuke king ka, isu di kan kanayon. DJ iti kanayon mo nga dikitan. Takabsa. DJ kan kanayon nga pabor iti kararwa, iti pangpakpak daaran na pangbabalawan na king ka. DJ iti dikitam nga dikitan. Kuna na dyan. DJ kakabsat iti may sapay kuna na nga wagas nga alisto nga madanon kin maragpat inya matangkanan iti na espiritual. Kakabsat. Taapay, hantay nga makita amin kakabsat nga kuha tayo nga dapat tayo kakabsat nga gunudin at dadigiti pagkurangan tayo at dadigiti kamali tayo. Kakabsat. At dadigiti pagkamalyan tayo. Isu nga dadigiti minsan matinggar tayo, mabagbagaan tayo, minsan madisiplinaan tayo, hantay ket nga pagpauyuan. No dikit de lalo nga pagpanpanunutan tayo, no talaga kamaliwon no haan di inaramid tayo. Di jay. Hantay ket nga agpaw gawin nako. Hangga kas ti solusyon na. Muisit kayo. Hangga di ti solusyon na. Takabsa. Hangga di diyan. No, di kakabsat, di panagpanunutan tayo, tadagiti paspasamak ko na napakasursurwan, kin pakaadalan tayo. Naala? Isungaw nga, di kayo pasamak, tapno kastagat, agnak natin tayo. Nga ti magatang tayo ton, hanggang premium, no, di diesel, iti magatang. O, di kayo paspasamak, kakabsat.
So nga hantay kakabsat nga, hantay nga pagsakitan itinakam tayo, hantay nga pagpauyawan no di kiti agyaman tay kidi. Kakabsat 2 Timothy chapter 3, 16 to 17. Tapno ko na ti tao iti Dios ket maan-anay. Anyo di bagana, madanon tayo di jay naan-anay nga mataengan kunana. Ti imbaga naman yung 2 Timothy, tapno maan-anay ti tao iti Dios. Amen. Yan. Apa imbaga nga man-anay, kurang ka di? Kurang. Yan, kakabsat. Apay nga man-anay, immature ka di, nag-immature. Apay nga nan-anay, una tanang rugita, iti kinaubing, nga dapat madanon tayo yung mataengan. Yung kaaduan na, iti unag iti iglesia, panay immature nga ubing. Amen. Yan. Sapay tahantay nga agubing-ubing. Madanon tayo kakabsat di spiritual maturity. Kin kakabsat, anyapay, lalo nga lubusen nga ayaten ken pagbutngan iti Dios. Iti ilubos-lubos muna. Kakabsat, yan. Iti saan mo nga parparsyalan ti panagayat mo iti Apo. Kasya. Yan. Tinapardas ko na nakakabsat nga maragpat di spiritual nga panagtangken, spiritual maturity, kunana di ilubos-lubos mo nga ayaten iti Dios. Kakabsatan iti Dios ket ilubos na mo't inayat na tayo. Ket pudno nga napanagnagan tayo iti ayat iti Dios. Isu nga addatay kadagito nga panawon. Kakabsat ket takad-adu kakabsat di jay area iti ayat iti Apo kanya tayo. Kakabsat kas itatta. Kakabsat na COVID amin nga lawlaw tayo ngum sitay hantay pay na COVID. O di ba kakabsat takad-adu. Nga wagas kakabsat nga nakalawlawa iti saksaklawin kakabsat iti ayat iti Dios kanya tayo. Isu nga kasmay sa nga naayat iti Dios lubusin tayo may. Kabsat ipaay tayo man kabsat iti tete buo nga panagayat tayo iti Dios nga ayaten iti Dios mo kunana iti suamin nga puso. Yan awan di jay kain innagaw na didi puso tayo. Ayaten iti suamin kunana iti Dios iti amin nga panunot mo. Awan kakabsat iti karabribal na yan di panunot tayo. Di jay. Ited mo iti Diyos iti so amin nga pigsam kuna na jay. Awan di makikinagaw dito pigsa tayo hanga agawon iti kasapulan iti laman. No di ket di ipaay kay dayta ka pigsa tapno iti Diyos kakabsat kontinuar mo iti pigsa nga kasapulan tayo. Ket uray hantay nga iguber. Kakabsat dayto nga physical nga agbirok iti pampisikal amo iti Diyos iti kasapulan iti tunggal may sa kanya tayo. So nga oray ilumlum mo nga ilumlum ti panagubram kakabsat idta. No nagsakit ka, kurang tupay kakabsat data na birok mo nga pang padoktor mo ka data physical mo. Ngayon no dito kasapulan iti physical tayo, laki iti kabsat yun unata iti kasapulan iti kararuwa tayo, ammo iti Dios iti aramidin na iti biyag tayo. Ta iti biyag tayo kakabsat nakaprograma yan ti ima iti Dios awan yan di programa tayo. Amen. Amen. Iti kita nagbabak nang kitain nyo. Isudan ti nang iprograma iti biyagdan. Kayat da nga ragpatin iti lobog. Ngayon di di baryan kita. Kasarulutan nga na tayo. Tignan ito kwartana. Sudatiin mo na. Tignan awang kwartana nga akas kanya tayo. Aba. Kitain nyo nga eh. Uray may subli-subli kapsat. Naibas lang ta. Iti kambot. Iti kambalay mo. Mayat. Kita tilaban. Kita talaga. Bagas talagang surrender eh. Bagas nag-surrender yung amok ngayon. Diyos kit kuha. Isunat yung mga anay kadagita kasapulan tayo. Yan. DJ kakabsat, lubusin tayo nga ayatin iti Diyos, ken pagbutngan iti Diyos. DJ, tinapardas. Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Tayan na DJ, nga iti dahop ko na din iti rebang iti Diyos ko na DJ, pagbutngan iti Diyos. Yan. Basta kinabutin mo kakabsat iti Diyos nga saan nga mangaramid kin mangtungpal iti kayat na. Kapsat, maragpat mo, kinmadanon mo. Kapsat, 100% sobra akpay na madanon tayo. Kapsat, DJ ibagbaga iti Apo. Kapsat, nga dapat nga danunan tayo. Kapsat, apay nga alistuan, ti mataengan. Apay nga kapsat, nga ibaga na ito nga paspasan tayo. DJ mataengan. Dua lang iti ingkabil ko to'y. Kakapsat, apay nga alistuan, kunana to'y iti mataengan. Unok dapat nga pardasan tayo iti mataengan. Wen ta sa antay nga amo ti papatay iti physical. Awan ti makaamo iti kamatay nga kapsat iti physical tayo. Ket ti nakabutbuteng kinakamamak na danon tayo kapsat na danunan na tayo iti pannakatay ti na espirituan tayo nga immature. Hantay nga expect
kakabsat, kadi namnama tayo nga may salakan tayo. Alanganin, kakabsat, iti salvation tayo. Kakabsat, alanganin, iti panakay salakan, iti panakay salakan, kakabsat, iti kararwa tayo. DJ iti makagapo. Santay amo kuna na diya kabsat nuton ano iti panakatay iti physical. Isu nga dapat nga kankanayon nga nakasagana. Ija iti Romans chapter 14 no diya agkamali. 14 tayo na diya niya nga no agbyag kayo kuna na agbyag kayo gapo iti Dios. Yan. Romans 14 no agbyag kayo nga maipaay iti Dios. Kuna na diya. Ket no matay kayo, kung namatay kayo nga maipaay iti Dios. DJ kakabsat iti imbagana. Romans chapter 14, 18, 8. Tayan na DJ kakabsat. Sumaruno kakabsat, apay nga alistuan, kung na iti mataingan, umayon pidakkel nga rigat. Dati plaster tayo kakabsat, hantay nga mabalin nga igawid dayto yun. Hantay nga mabalin nga atipaan dayto yun. Awan ti makabalin nga makaatipa. Ngayon, amoy arami din iti sa nga lubungan tata, kadagiti amin nga gobyerno, kadagiti so amin nga nasyon. Humabalbalin atipaan da niya. Yan. Yan. Nakadado nga pinakaod da nga bakbaksin, agdudumat ta, adda Sputnik, yan, adda dagiti Kovac, yan, nakadado. Yan, kakabsat nga anti-virus nga kakabsat nga vaccine kaya arami din da hindi kinapudno na kakabsat data ura pa'y nakadado iti may tudok kanya tayo kakabsat nga vaccine ni kaanuman kakabsat saan nga kayan nga patal na data ura pa'y ibagada kakabsat nga nagitay dapat nga matudukan amin ng amuyo no siguro buya kayo kakabsat kadagita tikwan balita adda maning kakabsat na virusin anya digijay na barbaro nga virus tata delta delta variant yan kakabsat kitain nyo solusyonan agarami dati anyaman nga pamayan yan ngem adda maning tim mauden nga Delta variant nga mas makarkarog ng kadagito nga imuna. No DJ COVID, no DJ variant nga imay kakabsat kanya tayo. Ket may sa iti patayin na. No DJ tinademapoking ka, may sa iti katugat na ket upat. Namatay. Ket no demapoking ka di insigida ka nga matay. Ngem amuyo kabsat dagiti nga bukas pasamak yan palubos iti apo data. Kabsat nga dayto DJ iti rugrugi, dayto DJ ruwangan nga bagbaga nga dakkel nga rigat. Na isu ti sangwon tayo ket umuna nga agrigat kakabsat kanya teta kararwa. Kararwa ti umuna. Ken dayto physical. Kararwa iti umuna kakabsat nga madali amay. Kitaan nga kabsata no agkapoy iti physical. No, krisis iti physical. Anya ito muna nga maapektuhan iti biyag tayo. Di physical ka di haan. Kaya iti soul mo, iso tinakasalda. Nakabsa. So kaya yun unang, di pan physical mo, anabalen nga ma? Anabalen nga may sakripisyon, kakabsa, di niya kararuan, iso ti agrigat nga ibagbaga na to. Kaya dakkel nga rigat. Kabsat nga ibagbaga na to. So nga, umayin ko na nadidakkel nga rigat Revelation 14:9-10 ken Revelation 20 verse 4 kakabsat nga addadadyay kuna na kakabsat di ibagbaga nga dakkel nga rigat di ibagbaga na kakabsat nga di hantay nga ipalubos kakabsat nga mamarkaan tayo kadijay mark kakabsat dijay marka iti 666 kuno pa nagrukpab kuna na kadayta nga halimaw kuna na jay no diged di kuna na jay kakabsat Revelation 20 verse 4 kuna na jay digay natay nga kuna na nga nakita ni John the Beloved digay naputulan nga talaga nga inlaban da ti karapatan da aging gana kamatayan. Revelation 12 verse 11. Revelation 12:11 naging gana kin kamatayan kakabsat saan da inibatan kuna naging gana nga naragpat da kakabsat itipan na kay salakan da. DJ kakabsat mo apay nga
ipaalis to kakabsat iti Apo nga mataengan tayo. Anya DJ piggad na no saan nga madanon DJ mataengan. Anya DJ pagdaksan na. Anya DJ mabalin nga maibunga na uno pagresultaan na nga dakes iti biag iti maysa nga Kristiyano. Nya. Anya DJ pagdaksan na iti biag iti maysa nga namati, uno maysa nga na born again. No kakabsat saan tayo nga madanon. Kakabsat DJ mataengan, agreement tayo nga still baby, agreement tayo nga immature. Anya DJ pagdaksan na. Kunanad to'y kakabsat, saan nga papagtalinaed itibo nga ti Espiritu Santo aging ganat panungpalan. Agpay sumat. Saan mo nga mapagtalinaed kakabsat? Yan tate kunanad yung di Job 15:33. Tinaganos kunana. Anya ti pagdaksanan, ti saan nga mataengan? Kunanad jay, saan mo nga ma-maintain? Na nagyay mapagtalinaed itibo nga ti Espiritu Santo. Kung nagyay ta tinaganos kun nagyay no umay iti angin ket maregreg. Maregreg kun nagyay mapuros kun nagyay kakabsat saan mo nga ma-maintain. Ala siguro ma-maintain mo iti manulain nga daras pero hanggang wakas saan? Sumanod ka. Unuhaan ma-maintain mo ti sumamano nga bunga ti Espiritu Santo ngem saan mo nga talaga nga kwa dati maituloy nga mai-fruit amin dijay. Absa ti makagapo hanggang nga matured eh. Amen. No saan ka nga matured? Saan ka nga dati saan mo nga kaya nga i-manage di spiritual mo? Saan mo nga kaya nga kontrolen? Iti mangkon-kontrol no kakabsat kanya tayo dato'y laman. Sa bali nga spirit iti mangkon-kontrol. Kakabsat ko no kakanya tayo. DJ iti pagdaksan na. Kakabsat. DJ iti dakes nga resulta na no kakabsat saan tayo nga madanon DJ mataengan. Saan nga santay nga agtalinaed. Kalalisto tayo nga DJ agpasumnon. Kalalisto tayo nga agpauyo. Nakalisto tayo nga saan tayo nga maawatan dagiti paspasamak iti biag tayo dagiti pagdaksan na. Dagiti sumangbay kanya tayo nga ipalubos iti Apo hantay nga maawatan. Nga DJ nga iti Apo kanya tayo hantay nga makita di nga iti libutan na ket na imbag kiti makita tayo no kadto babalin nga pagdaksan. Iti physical hantay lang nga makita nga pakanan kuma iti kararwa. DJ iti pagdaksan na. No kwa. Tapsa anya pay awan pigsa nga lumaban kadagiti sulisog. Sulisog iti lasag, sulisog iti lubong, kin sulisog ni Satanas. Digiyay awan iti kapersa-persa. Awan iti pigpigsa tayo. Nunod to iti kayat na nga pangiturungan kakabsat kadagiti derep iti lasag tayo, doon tayo. Nunod to kakabsat iti pagderepan digiyay kayat iti lasag, doon tayo. Nunod to iti awis kakabsat ni Satanas, doon tayo. Awan ti kapersa-persam, paslan na tayo lagi, nalutan ni Satanas, nanunod to iti pangipanan na kanya tayo, doon tayo. Dito iti pagdaksan na. Saan tayo kakabsat nga maawatan, iti kusto wennuhaan. Hantay maawatan, iti lawag kinasipnget mo ka. Ket minsan, ti maaramid kin mapasamak kanya tayo, di lawag agbaling na sipnget. Ket di nasipnget, agbaling nga, lawag. Di no ka, iti pagdaksan na. Nakaladisto tayo katanggapan, kadagiti iti makapaalilaw nga sursuro, kin adal, tanakad adumat kakabsat, iti mangyad adal iti sa uti Apo, hangkadi. Yan, ngam hantay nga maripat, no, niya di adal da, pro, kararwa kadi, uno pro lasag. Kit no, saan tayo nga maragpat ko na natural tayo ayunan tayo, pro lasag. Ijay nakon. Kuna tayo. Diyay ipagdaksan na. Kinsaan tayo nga maaramid no kakakabsat, di talagang nga obligasyon tayo, iti bukod tayo nga kararwa. Hantay no ka nga maaramid yung obligasyon tayo, iti sabali nga kararwa. Saan tayo no ka nga maaramid kakabsat, di obligasyon tayo, iti ulit iglesia. Di gijay. Nakadado ti obligasyon iti may sa Kristiyano, obligasyon iti pamilya, hantay nga maaramid no ka. Kapo iti kaawan. Uno, saan tayo nga madano, nuno maragpat, di matangkan ng tina-espirituan. Di iti, may sa kakabsat nga, pagdaksan na. Alisto nga malsulisog, sulisugan iti lasag, sulisugan iti lubong, kinsulisugan ni
Satanas. Ti-text na data kakabsat data. Gapong kakabsat napno. Kakabsat, iti sao iti apo ni Kristo. Saan nga nakaya ni Satanas? Yan. Damo, laman mabising nga, kung ano niya. Handa na balinan. Damo, ikaw, timpakita naman lubong. Ngimana na balinan. Yan, hindi ko manin. Ipakita naman nagrokbag ba kanya. Tid ko amin. Kamsa. Apay na pagbaligyan na, tanap no kakabsat iti sao ti apo. Dahil iti pagdaksan na. Kiti pagdaksan na nukwa, no dumteng kanya tayo kapsat, kas may sa Kristiyano, no, at dadigitay, ma-encounter tayo, nga saludsod, ay, aguray ka man, taaya bakto pa lang ni pastor, awanin. Hamun nga na'y defender, hamun nga na'y takder kakabsat, kas bilang nga namati ka ken Kristo. Dahil iti pagdaksan na, awan ti kakayanam, nga mangitakder, kadya pa namati tayo. Awan ti kapigsa-pigsa tayo, kakabsat nga mangitakder, kada di prinsipyo ni Kristo dito biyag tayo, agbigay tayo nuwa. DJ iti pagdaksan na. Nyapay, ag-struggle iti kararwa tayo. Lalo, no iti kanayon nga kahalubilo, ket pagalubong. Padasin tayo, oray no kasano kakabsat iti kapigsa tayo, no iti kanayon nga kahalubilong, saan nga na espiritual anya? Ag-struggle ti kararwa unuhaan. Malagip ko tuloy. Ni may sa kabsat tayo. Ni Brother Emil, di kapaot na nga nagdyan di balay da idi. Kunana, no mabalbalin, kahit ko ti agsublin. Kunana. Kahit ko ti agawin ti jibagawong kunana. Awan, nag-struggle iti sol ko dito. Tabay kabsat. Yan, hanga di jay ko Di jay saan mo nga ka-spirit Yan, kadigijay kapulpula-pulgin kanindin nam, ora pa'y kapsat mo data, magulang mo data, gagayin mo, kadaraam data, kakabsat, no hanggang kaka-spirit, ag-struggle nga talaga iti kararwam kumapoy madrain ka DJ iti pagdaksan na kakabsat, no saan tayo nga maragpat DJ mature, kit no maragpat DJ mature, oray no tumuti pakapulpula-pulan tayo, hangka di, oray no iti pagitip-tipunan, mature nga rod, yan, hanga agbaliw data, hanggang mausawan data. Yan, hango mabuloy data. Nataunan nga rod. Amuyo kapsat Apostol Pablo, no basaan kapsat itikwana, life na. Nakatadong mo tinangguyod kanya na, yung hawan, handa pulos na guyod. Yan. Handa pulos na pasubling, kakapsat, tigay dapat nga linikudan na. Handa na pasubling. No digiti ko na lalo ko na ngintuloy na. Kit kamakamag ko na, dijay. Yan masangwanan nga iso ti panakagunod na ken Kristo. Di dyan kakabsat. Sumaruno kakabsat. Posible nga ag-withdraw when no sumanod intun great. Mabalin na may endurante palang katagitoy. Tada palang paggap-gapuan di pigsa tayo. Alam mabalin takabbalay mo. Takan ka namin nakakasesyetan. Ang kadi, at dadigijay. Yan. Mabalin nga kabsat, nga napigsa tayo ta, adukay palang kakadwa. Yan. Ngayon, kumusta ang tungatan no may saka, wano duduwa kayo, nuno taltalo kayo. Dijay, di ibagbaga. Yan, kakabsat. Dijay, iti salsaludso dito. No, saan tayo, kabsat nga madanon, dijay natangkunan. Amuyo, kakaasi tayo nagsipsipot, ni nagpabaksin ka nun, nagpabaksin, naktumot Ati kaya di ko na DJ patudok naktumot nagpamarka ka naman ni Pastorin. Pamarka naktumot di kaya iti ko na. Kakabsat iti baksin, ahangay hampay isuti kwa data, yan, hampay nga talaga ng isu data dito ti marka, mutkit di, ngin mo talaga ito nga obliga rin dan, nga talaga amin kat mabaksinan, kakabsat, ay kat, yan, mabaksinan tayo man, laki di kapsat mature tayo, ijay mo kakapsat di tulong iti apo kanya tayo, unong proteksyon iti apo kakapsat kanya tayo, hambog pa dati marka yan kakapsat tinakam amaklain kakapsat, yan, nga mapasamak kanya tayo, awan pa din itiran nga marka, nung namarka, ano ti marka, ti 666, iti spiritual, di iti narigat, awan pa din yung marka, ang sigod na markaan tayo, o ti spiritual mark, ay, kakapsat, dijay iti narigat. Isu nga dapat maragpat tayo, kin madanon tayo, dijay panag-mature, kakabsat. Tapno, kakabsat, mapagbaligyan tayo tata, kin mapagbaligyan tayo tupay,
into no dumteng kakabsat data kuna na ito nga dakkel nga rigat kakabsat. So nga DJ iti dapat nga kuana nga ragpatin tayo. Isu nga ti kukuan tayo toy adalin tayo DJ peggad na no saan tayo nga madanon DJ panag mature kakabsat. Maudi saan nga madanon kunana ti ultimo wenno finish line sumanod tayo kakabsat umatras tayo no kwa ag desisyon tayo nga madikon kuna tayo no kwa DJ no nga kakabsat iti pagdaksana anya iti good result kunana toy kuno na imbag nga resulta na no madanon tayo DJ nataengan kaya tayo kading madanunin nga kapsat DJ malakayan uno DJ mataengan yan DJ matangkenan tayo kaya teka di kapsat nga madanong di dyan. Si tayo kakapsat nga agmulmula. Handa kayat nga apitan di naganos. Ti kaya ta di mapamatangkenan. Tapno kasta agmultiply. Tapno mapakinabangan. Kinhantay nga mabaling nga kapasin iti bagay no saan nga matangkenan. Han kati. Ore anya klase nga bunga. Agtiba iti saba. Di damilig nga kankanayon nga. Yan. Nga may pandito. Saan nga mabaling nga matiba di dyan. No? Bubot pa lang. Dapat matangkenan. Kastamad kakapsat iti na espirituan. Kuna na to'y, anya din na imbag. Na resulta na. No maragpat kin madanon tayo din matangkenan iti na espirituan kakapsat. Umuna. Kuna na to'y, maaywanan tayo, maprotektaran tayo, iti bukod tayo kararwa, kin iti sabali nga kararwa. O, di dyan kakapsat iti nagmayat nga kuwana. Saan lang nga di bukod mo, kuna na dyan iti maproteksyonan, iti may kanawam, masalaknibam kuna na diyay, kadagiti, anyaman, nga mangperdi, kapsat iti kararwa tayo, babain ti panangaramat, na kadati lasag tayo, kadata mo lasag iti kapigsaan kini instrumento ni Satanas nga mangperdi kararwa tayo Yan. So nga, tinimbag nga resulta na kunanan, maiwanan, maprotektaram, iti bukod mo kararwa, kin kunanan may lakam mo, iti sabali na kararwa. Kapsat. Kitno aramidan tayo data, saan nga tao tayo nangaramidan tano, saan nga sabali nga tao tayo pangaramidan tayo, no di kiti aramidin tayo, iti Diyos. Kapsat. Di jay, iti maysa, kin iti sumaruno, kunana makapagtalinaed, kunana makapagtalinaed tayo nga napudno, na santuan, ken nalintig, aging gana, iti panungpalan, ma-maintain mo nga talaga, iti kinapudno tayo. Yan. Tayo timaysa amin, kapsat nga armas tayo, iti panagpamali tayo, kut kinapudno Iti timbagan in Ephesians chapter 6, 10, aging gana ti 18, iti kinapudno, iti loyal tayo nga talaga. Kapsat, progad tayo nga talaga, nga kahit anong mangyari, sa kapsat, saan tayo nga mabaling nga sinaan, sa kapsat, iti Apo. Di iti ibagbagan na to'y makapagtalinaid tayo nga napudno, makapagtalinaid tayo nga nasanto, ken makapagtalinaid tayo nga nalintag, kuna na agingga panungpalan. Hanggang wakas, agingga na nga matay tayo, agingga na kapsat nga sumangpot ni Kristo, agingga na nga madanon kakabsat at great trib. Kapsat, kitno dumanon man data, kakabsat, hantay nga agbigay, saan tayo nga agsurrender, saan tayo nga sumanod. Ure putulan da tayo, patayin da tayo, ibalod da tayo, saan nga di iti magpasanod kanya tayo. No di kat di, ti lalo nga magpapiksa di nakom tayo. No matay tayo, nga addati kakabsat iti Apo, may gloria mo, iti karakwa tayo. Yan. Kasla di timbagan in the Revelation chapter 20 verse 4. Kamsa, in the Revelation chapter 12 verse 11. Di kaya kapsat nga ibituran da king gana kin patay. Kin di kaya naputulan iti ulo na kunana in the Revelation chapter 20 verse 4. Kunana dya pinagungar iti Apo ida nga naputulan da nga talaga nga saan da nga simmanod. Saan da nga simmanod. Kapsat. Handa nga surrender iti kapsat pagka Kristiyano da ti makagapo nakaengan da ngamin. Awan ti buti, awan ti kabuting mo kin patay. Kasla kung makada kita pagbutbutngan di sa lubungan tatta, pagbutbutngan iti bayan, pagbutbutngan iti barangay, tatta.
ang iso ti dapat nga pagbutngan tayo data, iti dapat kiti nga pagbutngan tayo, no kasano iti kasasaad dati kararwa tayo numatay tayo. Taoray kakabsat numatay tayo iti sakit, matay tayo iti COVID, uno anyaman nga baryant, tagita. Kakabsat, uray pa iso ti pakatayan tayo, physical lang ti kaya nga patayin, ngim di kararwa tayo han na kaya nga patayin. Ngim ti pagbutngan tayo kadi, di kaya mabaling nga mangpatay iti physical, ken mangpatay iti kararwa tayo nga mangitapok yung impyerno. Dita hindi kapsat iti pagbutngan tayo. Di jay iti naimbag na resulta na makaya tayo ken mabalinan tayo. Sumaruno kapsat mapagbaligyan tayo iti lasag. Dati number 1 nga kalaban tayo, lasag na talaga eh. Mapagbaligyan tayo iti lasag. Mapagbaligyan tayo iti lobong. Mapagbaligyan tayo ni Satanas. Ken no napagbaligyan tayo dagitoy. Kadi jay great trib. Kakabsat nga naipasangok kinsangsangun tayo nga umayin, kakabsat, mabalinan tayo. Yan. Mabalinan tayo. Makaya tayo kakabsat. Tapay. Katalaga nga nataengan, dahil pamati tayo iti apo. Yan. Kahit hanggang kamatayan, kaya tayo, kakabsat, nga ikidom, alang-ala kakabsat, iti panakaisalakan iti kararwa tayo. Yan iti maudi, kas panagturpos, kunana, maiturpos ingganat panungpalan ket iso iti panakaisalakan. Amsa ti agtalinad aging ganat panungpalan Matthew 24 verse 13 iso iti maisalakan. Kakabsat daytoy kakabsat iti naimbag kakabsat nakamaymayat nga resulta na kakabsat numadanon tayo maragpat tayo dayjay maturity kakabsat iti panagpangken kakabsat iti kararwa tayo. Spiritual maturity. Kaya tayo kadi kakabsat nga madanon, kakabsat panawan tayo, iti inuubingan, panawan iti immature, katragpatin tayo, iti agmature. Amen. Iti lesson na kakabsat ditoy, ababalang daytoy, masarakan kakabsat, dito yung Revelation chapter 14, verse 5, verse 15, ken verse 18. Dagiti natangtunan, ken dagiti na loom laen kunan ti apiten iti apo. Revelation 14, verse 15, kin verse 18. Dagiti natangkunan, kin maluuman laeng kuna na ti apiten, kuna na dyan, wenno pakinabangan, iti ako. Naibang kakabsat nga aldaw, iti tunggal may sa kanya tayo, kastamot kadagiti kakabsat, kadagiti amin nga di manunang kakabsat, kadagiti nga mensahe, kadagiti amin nga balbalay tayo kakabsat, naimbag nga aldaw tayo amin, kin kastaman kakabsat, dito iti mensahe, iti apo kanya tayo, sapay kakabsat, saan nga nagpatinggalain kuma, kakabsat nga kadagitan na danon tayo, nga status ti na espirituan tayo. Nudikat di, inutin tayo, kahit paano kakabsat, saan man nga nalaka, narigat man, ngem uray no kaskasano, ada initial kuma iti panagbiag tayo, nga makita tayo, kakabsat, nga adda panagturas aging gana nga maragpat tayo ti panagmature iti na espirituan tayo. Naimbag kakabsat nga aldaw iti tungkol may sa kanya tayo. God bless us. Siguro ayabak manin ni brother nga Eming nga mangiklos kakabsat nga prayer dito nga arami tayo. Siguro kakabsat, kas maudi nga hintay nga arami din, kumararag tayo manin kakabsat, iti apo, iti tayo nga kanito. Iti maminsan manin o apo, ngagyaman kami, iti kinaimbag mo, iti tunggal may sakada kami. Inikan na kami manin o Diyos, iti pagkakataon, tapnon, in kami manin nga nakapagadal kadag iti nasantuan nga sasaom. Dito yung o apo nga naamuan nga nakapatpatag gayam, nga iti tunggal may sakada kami o apo. Madanunan mi, magunudan mi, apo, tayo panagmatured, iti kararwami. Taawan iti sabalin o Diyos nga kapapatgan ngayon kami nga maaramid no di lang o apo dayjay panagmatured iti kararwami. Takinapod nuna amin kami apo ket dumalan o apo talaga dayjay ti pangpamature dam iti kararwami. Ket dumawdawat kami apo iti tulong mo nga numan pay o apo nga kadagiti status apo iti kasasaad iti kararwami. Numan apo adda kami pay apo kadagiti hanpay nga matured iti kararwami. Dumawdawat kami iti tulong mo kadagiti araramidam o Dios nga ipalpalubos mo tapnon magunudan mi iti panagmatured. Dumawdawat kami o apo iti kaasim ken tulong mo kada kami
nga lalo mi pay ko kadi kumaw apo nga ikarigatan nga oray o apo na sakripisyo o apo nung dumaw dawat kami iti kaasim tapnon maikarkarigatan mi nga danunan apo iti panag-matured iti kararwami. Lord, agyaman kami o apo kada ito nga adal ngayon kami o Diyos nga nangaganta nakita mi manin no kasano o apo no ayanta kami o apo nga iti status iti kararwami. Nagmet o apo nga ma-evaluate mi ta sa sarili mi tahang kami o apo nga agpakampante nga gapon o apo minsan may panpanunot mi nga nabayag kami adun na apo dagiti accomplishment mi ngem apo gyaman kami kanyang ta minsan manen nga inted mo kata kami dayto nga adal tapnon ma-evaluate mi ti sarili mi nga hanpay gayam apo dayjay addaan kami apo dayjay matured iti kararwami no diket apo adda pay dagiti ayuson mi iti kararwami isu nga gyaman kami apo kanyam ta addalat ta dagiti sufficiente nga sasaom nga mangipapay kada kami nga hang kami o Diyos ngagpakampante nga dagiti o apo nga nadanunan min katagtalinag kami apo ditoy no diket apo adda pay gayam dayjay nang runang nga danunan mi isu dayjay o apo panagmatured mi iti na espiritualan ket Lord dagiti kakabsat o apo nga nakanggeg kadagiti sasaom dagiti nagdanunan na manipud o apo iti ballasiw taaw dagiti kakabsat iti tao apo dumaw dawat kami o Diyos iti tulong mo kadakwada numan pay apo hamning akadway soda iti kalangan iti napisikalan ngem dumaw dawat kami iti tulong mo kadakwada nga lalom kadi o Diyos nga tulungan isuda apo tapnon lalo damot nga may karkarigatan nga suruten wenno magun-odan met apo dayjay panagmatured iti kararwada ken kastamot ken apo kada kami ditoy nga patuloy mo o Diyos nga paraparaburan kadagiti pagkakataon pay dumaw dawat kami o apo iti tulong mo kada kami tapnon tunong maminsan manin o apo agadal kami tinasantuan nga sasaom mangted man kada kami apo iti puwersa ken pigsa nga pangdaer mi o apo kada iti nga lubongon Lord nga nakadaktakes agyaman kami nga rod ken ka o apo et Lord sikan iti pangitalkan mi wenno pangikumitan mi dagiti nga araraw mi ta sika iti Dios nga responsable nga makikita o apo dagiti pakasapsapulan iti kararwami agyaman kami nga rod ket dagiti iti dawat ken pagpakaasimi iti nagan na Jesus kun ati kakabsat iti Amen. Babae.